Un stand intercultural lúdico infantil con animación y degustación gratuita para niños menores de 12 años, una exposición de arte y cultura y un concierto a cargo de H. Cuba centraron las actividades de las jornadas interculturales que organiza el Concello de Ourense y que tienen como objetivo que las diferentes culturas que conviven en la ciudad merced a los inmigrantes se interrelacionen para crear lazos de afectividad. En Ourense conviven unas 70 nacionalidades distintas, sin contar con las de la Unión Europea. Empadronados hay casi 4.000 inmigrantes extracomunitarios, de los que el 57% son mujeres. Para ellos, la labor que desempeñan ONGs, asociaciones y concellos resulta fundamental. Gracias a estas jornadas, el resto de ourensanos tenemos la oportunidad de conocer mejor las diferentes culturas. Os ciudadanos de Ourense eu creo que son moi hospitalarios e a proba está que creo que somos un exemplo de integración donde prácticamente podemos dicir en voz alta que non existen dificultades de convivencia a diferencia do que pasa en outras cidades, en outros lugares. Aquí é que estamos perfectamente integrados e convivindo como seres humanos que somos, que aínda que teñamos distinta fala, distintas costumes, todos somos seres humanos e a todos nos alumbra o mismo sol.